Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat jejak semuanya, bertemu lagi bersama kami. Kesempatan kali ini kita berada di Desa Unra, Kecamatan Awangpone, Kabupaten Bone. Jadi engkasiki di Desa Unra, Sappo. Dan seperti apa di perjalanan kita kali ini, di penelusuran kita kali ini, terus ikuti kami di jejak. Let's go. Iya, ko desana reke makkokkoe. Iya, hele, makkatenni Unra. Tapi iya ditella Mappalawa-lawa iya diasa. Hingga Senin 40. Oh, iya, rokka pa makkeda 40, Pak, Petta Mappalawa-laweng rekeng. Mappalawa-laweng mo reke jak naseng tauwe. Mappalawa-laweng memang naseng. Mappalawa-laweng, kelinga naseng riolo, Pak. Kelinga biasa ceritana tauwe. Pak, biasa koro, Pak, iya, lari biasa, iya, wettunna dena, gitu. Iya. Sengketa. Biasa garu-garuanna koro, makkeda, "Makkebbu ko naseng." Kelinga pura dipattinro di. Iya. Mabela. Naseng anu, kanuna koro, songko'na naseng, dipattinrona de' tenalai. Oh, de' tegana runtu. De' runtu, songko' lawe naseng, ceritana tauwe, iya, pura nakae, cerita tommi cerita. Mega to turu reke jako ke? Iyaro wettunna makkae. Iya. Iyaro de' tu pahang iyaro. Oh, cuma pura, tapi pura tau coba di. Baka pura ke, tapi ko biasa pakkoro ko makke apa koro secara anu to, masa sipada direke nippi. Iya. Biasa tacculalena mi. Oh, tacculalena. Biasa ah, dipattinro reke. Iya, anu dipattinro. Oh, iya. Tapi de' to, tanya dalle na, Pak, de' to. Nala. De' ganala. Iya. Nala. De'na puwere reke. Jadi sahabat semuanya, ternyata yang kita bakal kunjungi itu adalah sebuah makam di sana, di atas bukit. Katanya makam ini sering dikunjungi oleh baik masyarakat di setempat maupun dari luar. Mungkin yang merasa keturunan beliau, dan makam ini katanya ada beberapa hal-hal, cerita unik dari makam tersebut. Dan di kampung sebelah itu bernama Desa Mappalo Ulaweng, dan ternyata yang bergelar Mappalo Ulaweng itu adalah yang di atas ini, yang punya makam ini, sahabat. Jadi kita bakal mencoba ke makam beliau, ke atas sana, sahabat. Yuk. Sahabat semuanya, jadi kita sudah berada di atas bukit, di dekat makam beliau. Jadi, bisa kita lihat di sini, inilah makam beliau. Jadi sudah dikasih atap, kemudian di dalamnya itu ada, di atas nisan ada kelambu. Dan batu nisan tengahnya itu menggunakan batu alam yang bentuknya cukup unik. Dan di sini banyak pohon-pohon di sekitaran makam beliau. Jadi katanya sih di sini sering rame dikunjungi oleh baik masyarakat setempat maupun dari luar. Entah itu setelah melakukan kegiatan pesta pernikahan ataupun kegiatan yang lain ataupun hajat-hajat ya, sahabat ya. Jadi nanti kita bakal mencoba mencari tahu kebenaran daripada hal tersebut, apakah betul sering di sini dikunjungi oleh banyak orang atau tidak. Ya, kita bakal mencoba bertanya ke salah satu warga. Ya. Jadi ko iya biasa mega si jokka massiara kuburu? Biasa mega ko wettu-wettu anu bangsa pura leppereng. Iya. Wettu-wettu pole tana maraja tau e. Wettu-wettu pura mappigau, pabbotting. Mappabotting di. Iya. Biasa ta mega pengunjungna tassiaga si, tassiaga oto. Tapi lollong anu, betta-betta e konro, Bubula Belong. Oh, jadi tanyami baya na jokkai? Tattellu na jokkai. Oh, tattellu na jokkai. Oh, iya. Iyaro di. Tattellu na jokkai. Biasa matoro kapang ka seddi, tapi macahoro tellu. Iya, macahoro na jokka mana reka tellu. Iya. Tattellu. Iya. Maksudnya, magi ditella mappalawa-lawangnge? Nah. Anu, iyaro gare riolo, Bu. Mate ni kepala ulawenna. Apa-apa, mati ceritani di. Iko iyaro riolo engka. Pala ulawenna, iya, jaji mate dipasilamme. Oh, dipasilamme iyaro songkona. Pasilamme nase tomatoakku. Iya. Curita mi. Iya, maksudnya biasa rodo engka geci pala ulawenna, jadi iyaro biasa ni mappala ulawenna. Iya, iya, iyaro. Jadi waktu nani mate ni dipasilamme silo pala ulawenna. Iya. Oh, menurut ceritana, Rek. Menurut cerita, iya, Pak. Iya. Tomatoakku pocco anak iya, pakkoro ceritana. Iya. Pakkoro baya paham. Iya. Oke, sahabat semuanya. Demikian untuk konten kita kali ini di Desa Unra, Kecamatan Awangpone, Kabupaten Bone, mengeksplor makam Petta Mpulaweng atau Petta Mappalo Ulawengnge yang ada di Desa Unra, sahabat, ya. Jadi inilah makam beliau berada tepat di atas bukit, ya, yang dikelilingi oleh banyak pohon-pohon besar. Dan mudah-mudahan di konten kita kali ini bisa bermanfaat dan bisa menambah informasi buat sahabat semuanya di rumah. Mohon maaf bila ada salah kata. Sampai jumpa di konten-konten kita selanjutnya di Jejak Coklat Vanilla Channel. Mari jelajah sejarah dan budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.